بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد. إن شاء الله, къе чун тарихда хьанвай виридалай чӀехи инсанрикай тир, пайгъамбаррилай кьулухъ, Усман ибн Аффанакай рахада, Аллагь рази хьуй адалай. Абу Амр ал-Амави, кьве нуранин сагьиб, Зуннурайн, виридалай гьаялу сагьаби, малаикар гьатта пайгъамбардиз, صلى الله عليه وسلم, адакай регъуьзвай тир. Ва инсанар са ктабдал, Къуръандал кӀватӀнавай инсан я хилаф хьайидалай кьулухъ, Хурасан ва Магъриб ахъайнавай инсан я. Усман ибн Аффан رضي الله عنه а чӀехи уьлкведин халиф тир, пачагь тир ва адалатлу имам тир. Гьа чӀаван чилер гьа исятда 20 уьлкведилай пара я. Адан девирда Армения ва Африкада Магърибар, а чкаяр вири гелехъ хъувунвай тир, чӀехи хъувунвай тир. Ва гьакӀни Хурасандай, رضي الله عنه. Ва пайгъамбардихъ галаз, عليه الصلاة والسلام, гъазаватра иштиракнавай. Абу Бакр Сиддикьан эрчӀи гъил хьиз куьмекчи хьанвай, дуьнья фетгь ийидайла. Ва Умарихъ галазни, رضي الله عنه, санал хьанвайди я, дуьньядиз дин чирдайла. Ва вири гъазаватра иштиракнавай игит я. Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, вичин рикӀ алай рушарикай тир Рукъайя гайи тир адаз. Ам дуьньядилай фейила, кьвед лагьай руш хьанай, Умму Кулсум, гьамни са вахтунлай дуьньядилай фенай. Лагьана пуд лагьай руш авай тиртӀа, гьамни гудай тир. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди женнетдикай чан аламаз шад хабар ганвай 10-дакай сад я. Лагьанва: عثمان في الجنة, Усман женнетда ава. Аллагь Таалади пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, аятар ракъурдайла, сураяр, Къуръан ракъурайла кхьизвай тир гьада. Ва пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, хуралай виридалай хъсан Къуръан кӀелзавай сагьабийрикай сад тир. 30 яшар аваз дин кьабулнавайди я Абу Бакр Сиддикьан дават себеб хьана Меккада. Меккада мушрикрин патай эзиятар акурла, Гьабашадиз гьижрет авурди я, куьч хьана. Гьана хтана, ахпа пайгъамбардилай вилик, عليه الصلاة والسلام, Мединадиз куьч хьайи тир. Яшар гьа пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, ва Абу Бакр Сиддикьан яшарихъ галаз тир. Къуръандин гьафиз, гьадисар агакьарнавай ва сагьабийрин арада авай чӀехи алимрикай сад тир. Виридалай гьарамрикай яргъал. Йифди Къуръан кӀелиз кпӀарзавай тир йифен. Йифди Къуръан кьиляй-кьил кӀелзавай тир. Гьатта риваятра лугьузва, са ракатдал Къуръан кьиляй-кьил кӀелзавай тир. Ва лугьудай вичи: эгер куь рикӀер михьи хьанайтӀа, куьн Къуръандикай тух жедачир. Ада агакьарнавай гьадисрикай я: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Имам Бухариди риваятнава. Квекай виридалай хийирлуди Къуръан чирна жува-жуваз ва масадаз чирзавайди я. Усман رضي الله عنه ирид-муьжуьд сефер эвленмиш хьанвайди я. 10 хцинни ва муьжуьд рушан буба я. Аллагьдизни ва Расулдиз муьтӀуьгъ хьанвай. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام дуьньядилай фейила, Абу Бакр Сиддикьаз гьукуматдин имам яз, халифдиз муьтӀуьгъ хьанвай инсан я. Адалай кьулухъ Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه 10 йисуз чӀехи хьайи вахтунда муьтӀуьгъ хьанвай инсан я. 11 лагьай йисуз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام дуьньядилай фенай, гьижридал. 13 лагьай йисуз Абу Бакр Сиддикь رضي الله عنه ва 23 лагьай йисузни Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه. Ахпа абуру шура авунай, кӀватӀ хьана меслят авунай. Шурадин кьиле Усман, Али, Талгьа, Зубайр, Саад ва Абдурагьман акъвазнавай тир. Гьи ругудакай хкягъна кӀанзавай тир. Вири инсанривай меслят кьуна хабар кьурди я. Ругудакай абуру кьвед хкягънай: Усман ва Али. Ва гьабурукайни абуру вирида рази хьана, бейат гана, Усман хкягъ авур тир. Аллагь рази хьуй абурулай. Ва Усманан девирда хийир пара хьайиди я. Хурасан ва Магъриб ахъайна ва хилафатда адалатлувал ва иман хьайиди я. 12 йис кьван гьа икӀ хьана. 35 лагьай йисуз гьижридал чеб чпел кьару хьанвай бязи хаварижри Мисрда са 600 атана, Басрада 100 кас, Куфада 200 кас ва ина-ана са 2000 кӀватӀ хьана, Мединада Усманан кӀвал кьуна, абуруз ам халифвилай акъудиз кӀан хьана. Ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم вичин девирда хабар ганвай тир, яни жуван рубашка, къамис хтӀумир лагьанвай тир, яни хилафвилай акъудиз кӀан хьайитӀа, акъатмир лагьанвай тир гьа чӀавуз. Яни Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام и вакъиайрикай хабар авай тир. 22 югъ хьайиди я Усманан кӀвал кьуна абуру. Ахъай тийиз, яни я халифвилелай алат, я чна вун яна рекьида лугьуз. Мединада асгьабияр авай тир, амма тӀимил авай. Гьабуруз давет хъвана, ам хкудиз кӀанзавай тир, амма Усмана халиф яз эмир гана, лагьана хьи, зун себеб яз садани иви авахь тавурай чилел, фитне тахьун патал, яни са вич я, 82 йис хьанвай кьуьзуь итим я лагьана. Яни зун патал са гьим ятӀани, ивияр экъечӀ тахьун патал эмир гана хьи, кямир лагьана, вуч кӀантӀани авурай чпи. Ва Мединада алим асгьабияр, Усман ибн Аффан аваз, Пайгъамбардин мискӀинда, عليه الصلاة والسلام, чпикай сад имам хкудна, чпик гьанал капӀзавай. Ва Усманан лагьайди я, гьабур кьулухъ ая капӀ, фитне тахьун патал. Медина агьлидин пара пай гьаждал фенвай тир. Яни Зулгьижжадин гьаждин йикъар тир. 20-22 югъ ибур и кӀвал кьуна, ахпа ибуруз яна рекьиз кӀан хьана ам. Абурукай сад гьахьна Усманан кӀвализ, яз кӀан хьайила, Аллагьдикай кичӀе хьухь лагьана ихьтин гафар лагьайла, элкъвена хъфена, кичӀе хьана, регъуь хьана. Ахпа кьвед лагьайди атана кьуна, бамишарнавайди. Ва руфунал гапур эцигна, яз кӀан хьайила, ада Усманан, رضي الله عنه, уьмуьрдин юлдаш авай тир, Наил лугьудай. Гьада гъилив вегьена кьунвайди, ян вучизва лагьана. Абуру гъиляй акъудайла, дишегьлидин, Аллагь рази хьуй адалай, гъиляр кьатӀна, тупӀар кьатӀна. Ва Усманан винел гьатна, абуру гардан атӀанай. Гьа чӀавуз Усман, رضي الله عنه, Къуръан кӀелзавай тир анал. Еке чарарин ктаб я, и атанвай хаварижри и ктабни, Къуръан, кӀвачивди аник авурла, ивияр авахьна гьа, فسيكفيكهم الله лугьудай Аль-Бакъара сурадин аятдал аватна ивияр. Гьа икӀ Усман, رضي الله عنه, шагьид хьанай Мединада. Ва и атай хаварижар гагьатна чкӀана гьиниз-гьаниз. Ва Усман ягъайдалай кьулухъ чӀехи фитнеяр арадиз атайди я. Тарихда вирида чизвай Жамал дяве, ТӀалгьа, Зубайр ва Аиша, رضي الله عنهم, гьабурун ва Алидин, رضي الله عنه, арада хьайи ихтилатар. Аиша, رضي الله عنها, ва чӀехи сагьабияр, абур чӀехи кьушун кӀватӀна Алидин патав фейи тир. Вучиз лагьайтӀа абур гагьатна Али ибн Аби ТӀалибан, رضي الله عنه, кьушундик акахьнавай тир. Ва Аишади ва и чӀехи сагьабийри тӀалабна хьи, гьа Усман ягъанвайбур иник акъуди. Яни чна абурун къисас къахчун, абуруз жаза гун, вучиз лагьайтӀа гьукуматдин чӀехиди, халиф Усман ягъанва, رضي الله عنه. Ва Алиди, رضي الله عنه, вичин ижтигьад авуна, гьукуматда секинвал хьурай, са халифдал кӀватӀ хьурай, а чӀавуз Муавиядинни Алидин, رضي الله عنه, ихтилатар авай тир. Вучиз лагьайтӀа Шамда Муавиядиз бейат ганвай тир ва Куфада Алидиз бейат ганвай тир. Ва Алиди, رضي الله عنه, лугьуз хьана, яни гьукумат секин хьурай, фитнеяр арадай акъатайла, ахпа чна абурун суд-дуван ийида лагьанвай тир. Гьадалай кьулухъ чӀехи фитнеяр хьана. Ва вад йисни хьанач Али ибн Аби ТӀалиб, رضي الله عنه, гьамни ягъайди я хаварижри, Куфада чӀехи мискӀинда аваз. ЯтӀани и Усман ягъайбур, и карда гъил хьанвайбур, вири гьукуматди тӀимил-тӀимил тарихда ягъайди абур. Яни абуру чпин суд-дуван авурди. Эхиримжибур Гьажжаж ягъайди кьвед. И тарихда хьанвай и чӀехи фитне, Усман, رضي الله عنه, шагьид хьун, ина чаз тарсар ава. Чна хийир къачуна кӀанзавай тарсар ава. Сад лагьайди, стхаяр, исламда, мусурманрин арада сад лагьай бидат хилерикай я хаварижрин хилер. Кьвед лагьайди, чир хьухь, хаварижар гьар жуьре ава. Абуру такфирни авун мумкин я, такфир тавуна гьакӀани икӀ ягъун мумкин я. Яни вучиз ягъана лагьайла, гъвечӀи месэлаяр чӀехи авуна. Усман, رضي الله عنه, яни Аллагьдиз кӀандайвал адалатлу туш лугьузва. Чаз ам герек туш, вун чӀехивиле, халифвиле акъатна кӀанзава, гьадалай хъсан гъун. Гьамиша хаварижрин ихтилат гьам хьанвайди. Пуд лагьайди, хаварижрин сифет я гьамиша илим авай инсандиз игьтирам, гьуьрмет ийизвай туш. Чеб гьабурлани илимлу ва гьикмет аваз гьисабзавайди. Ва чир хьухь, стхаяр, гьамиша тарихда хаварижрин ва такфир агьлидин гъилералди мусурманрин арада фитне твазвайди я ислам диндин, яни къерехда гъейри мусурман душманри. Ва а хаварижарни сагьабийрин гъилералди тербия хьана, илим къачунвай инсанар туш. Яни илим агьлидикай, алимрикай, сагьабийрикай яргъал хьанвайбур тир. Ва гьакӀни абурун арада мунафикьар авай тир. Винелай мусурман хьиз къалурзавай, къене мусурманар дакӀанзавай, фитне хьана кӀанзавай, мусурманар кӀус-кӀус, яни парчаламиш хьана, иниз-аниз пай хьун. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гьадисда атайвал, хаварижриз са чӀавузни чпин пайдах ва гьукумат жезвай туш. Гьар сефер карч акъатайла, Аллагь Таалади абурун карч кьатӀзава. Квез тарихда чизвайвал, Гьарури лугьудай хуьре хаварижар са шумуд агъзур кӀватӀ хьайи чӀавуз, Абдуллагь ибн Аббас رضي الله عنه фена гьабурухъ галаз субутралди абур хата тирди баян гайила, са шумуд агъзур туба авуна Алидин патаз хтай тир. Ва Алиди Нагьравандин юкъуз абур вири къирмиш авурди я. Вучиз лагьайтӀа има гьукуматдин алимри фетва гана, абурун хиве авайди я, абурун шар ва зиян арадай акъудун ва абурун вилик пад кьун. Хъсан фикир це, стхаяр. Эвелрин хаварижри виридалай хийирлу инсанар тир пайгъамбаррилай кьулухъ. Асгьабияр, абуру бегенмиш тахьана, абурун илимдилай чун илимлу я лагьана, чаз илим пара ава, чаз хъсан, чаз Аллагьдикай пара кичӀезва, чун шариатдай физва лагьана, исятда хаварижри сагьабийриз гьуьрмет ийизвайди. Гьабуру ганвай, чав агакьарнавай гьадисарни кьабулзава. Амма гьа сагьабийрин рекьяй физвай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин варисар, яни ирс гвай, илим гвай алимриз тӀана ийизвайди абуру. Я кафир лугьудайди я, я абуру икӀ я, акӀ я. Ва мунафикьриз ва яки хаварижриз сифетар авайди, квез ютубра анра аквада. Санал алай алимар я, садаз гьуьрмет авуна гьадавай илим къачузва. Гьадан тарсар эцигда вичин каналда. Гьадан санал алай, гьа са фикирда авай муькуь алимриз тӀана ийида, кафирар лугьуда ва яки маса гафар лугьуда. Ва яки дуьньядилай фенвай алимрин гафар кьада, дуьньяда аламай, чан алай, патав гвайбур, абур кьабулдач. Ибур хаварижрин ва мунафикьрин, диндин душманрин сифетрикай я гьа. Хъсан фикир це, стхаяр. Усман رضي الله عنه кӀвал элкъвена кьуна, ахъай тавуна, эхирда ам яна, абуруз вуч лугьуз кӀанзавай тир? Яни الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Хъсан кӀвалахриз эвер гун, пис кӀвалахар къадагъа авун. Абурун гвай пайдах гьам тир, гвай гаф гьам тир. Исятда фитнекар, такфир агьли ва хаварижар мусурман пачагьриз гьамиша гьакӀ лугьузвайди. ГъвечӀи кӀвалахар чӀехи ийиз такфирзавайди я ва алимризни гьабурухъ галаз санал. Ва диндин душманриз чизвайди я. Яни пачагь, гьаким, яб гузвай, муьтӀуьгъ тир ва гьакӀани алимар, гьабурувай тарсар къачузвай ва яш авай, акьуллу, гьикмет авай агъсакъалар, алимар, ибуруз яб гузвай кьван инсанар хийирда авайди. Гьар вахтунда абуру и пуд кардиз хъсан фикир гузвайди. Пачагьдиз тегьне авуна, гьадакай яргъал авун, алимрин гьейбет агъузарна, гьабурукай яргъал авун ва гьакӀани гьикмет, акьуллу, агъсакъал инсанрикай яргъал авун. Яни абуруз чизвай туш, ада икӀна, ам икӀна, ам икӀна, исятда ютубдин, интернетдин кӀвалахни гьам я. Мад тикрарзава, и пуд кардиз абуру хъсан фикир гузвайди я. Пачагьдикай яргъал хьун, гьадаз акси акъатун, хуруж авун ва алимривай чирвал къачун тавун, гьабурун гьейбет агъузрин ва гьакӀани гьикмет ва чирвал авай яшлу инсанрикай яргъал авун. Ва хавариж ва такфир агьлийрин гъиливди фитне-фасад авун ва абурун авамвал, жагьилвал ишлемишун. Кафирриз гьамиша проблема я эминаманлух хьун, пачагь хьун, гьадаз муьтӀуьгъ хьун, алимар, алимриз гьуьрмет авун, абуруз гьейбет хьун, гьамиша абур чалишмишзавайди и кардиз фикир гун. Алимрикай яргъал хьана, абур аялар хьиз жагьил, гьикмет авачир, акьулсуз, яш тӀимил авай гваз къведайвал чпиз кӀандай патахъ. Ва абуру чуьнуьхарзавайди ихьтин гьадисар. Имам Муслима гьадисрин кӀватӀалда аватӀани, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди сагьабадиз лугьузва: يكون بعدي أئمة لا يهتدون بهداي ولا يستنون بسنتي وسيقوم فيهم رجال قلوبهم قلوب الشياطين في جثمان إنس. Залай кьулухъ ахьтин имамар, эмирар, мусурманрин чӀехибур, пачагьар къведа, зи рекьяй фин тийизвай, зи суннадай фин тийизвай, абурук ахьтин итимар гва, яни гьукуматдин ахьтин итимар ава, рикӀер шейтӀандин рикӀер я, винелай инсан ятӀани. Гьа чӀавуз сагьабади хабар кьуна: Я Расулаллагь, чна вучин гьа девирдиз аватназ хьуй? Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: تسمع وتطيع الأمير. Жуван эмирдиз, жуван пачагьдиз муьтӀуьгъ хьухь. وإن ضرب ظهرك وأخذ مالك فاسمع وأطع. Гьатта ви далу гатайтӀани, ви мал-девлет къакъудайтӀани, яб це ва муьтӀуьгъ хьухь. И гьадисдин там гъавурда кьун патал тамаш, имам Муслиман гьадис я, имам ан-Нававиди гьикӀ шаргьнаватӀа, гьадалай вилик ижма гьикӀ тиртӀа, сагьабийрин фагьум гьикӀ тиртӀа, алимри вуч лагьанва. Яни мусурманри сабурзава, вичин гьахъар къахчуртӀани, вичиз зиян хьайитӀани, амма жемиятда, халкьдин арада фитнеяр, еке ивияр экъичунар, ихьтин кӀвалахар, зиянар тахьун патал. Мисал яз тарихда тамаш ая, имам Агьмад رحمه الله, гьада пачагьдиз акси экъечӀун, ивияр экъичун, дявеяр тун, фитне тун, гьахьтин кӀвалахар эмир гана. Имам Агьмадан далу акьван гатанвай тир, якӀар далудилай атӀуз гадарзавай тир. Гьатта адан хирериз кьел ягъанвай тир, тал пара хьурай лугьуз. Кьвед лагьай мисал яз Шейхулислам Ибн Таймия رحمه الله. Дусагъда хьана, гьа гьана дуьньядилай фенвайди. Гьа гьада фитне авуна? Ваъ. Интернетра, ютубра акатайдаз яб гумир, стхаяр, Аллагьдикай кичӀе хьухь. И илим, им дин я. Тамаш ая нивай къачузвайди ятӀа. Такфир агьлийрин ва хаварижрин гьамиша сиве авай гаф я: إن الحكم إلا لله. Али ибн Аби ТӀалибаз абуру кафир лагьай тир, гьа и аятар кӀелна. Яни гьукум Аллагьдиди я лугьуз, ва ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Аллагь Тааладин гьукумдал, Къуръан ва суннадал ни гьукум гузвачтӀа, абур кафирар я лугьуз. Ва тафсирдиз килигна хьуй, ам гъвечӀи куфр я. Гьелбетда, гьалалвал аквазвачиз хьайитӀа. Ва я ки ваз аквада капӀ терг авурди икӀ хьана, акӀ хьана, гьа фитне. Чизвайди гьа месэлади хилаф авайди. Ва гьакӀни чир хьуй, стхаяр, أهل السنة والجماعة, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин фагьумдал, асгьабийрин фагьумдал, яни Къуръан ва сунна, алимрикай галкӀанвай салафи инсанрилай гъейри вири бидат агьлийриз проблема авайди. Я пачагьрикай рахазвайди, я такфирзавайди, я фитне ийизвайди. Рафидитар хьурай, такфир агьли хьурай, хаварижар хьурай, вирида проблема авайди и карда. Алимар тегьне ийизвайди, пачагьар тегьне ийизвайди кӀвалах им я. Алимри такфир ийизвач, ида ийизвайди. Ва бязибур гьадалайни анихъ алатнава. Яни гьабур такфир тийизвайбурни гьабурузни такфирзава. Зун меслят ам я хьи, Аллагьдикай кичӀе хьухь, Къуръан кӀел ая, жуван кӀвале амукь ая, жуван мецез фикир це, чирвал къачу, акъидадин ктабар кӀел ая, фикъгь кӀел ая, араб чӀал чир ая, жуван хизандиз илим къачу, эвела жува къачуна мисал яз гьа, жув мисал хьухь и карда. Ваз идакай, адакай рахадай вахтар авай туш. Аллагьдиз дуьа ая, тавфикь гун ва Аллагь Тааладивай багъишламиш тӀалаб ая ва тавбаяр ая. Ва фикир це, стхаяр, Аллагь سبحانه وتعالىди мусурмандикай рахазва гьа. Фасикьди хабар гваз атайла кьил акъуд лагьанва. Бес гъейри-мусурмандин хабарар ина-ана ван къвез, я стхаяр, инанмиш жемир, стхаяр, инанмиш жемир абурухъ. ШейтӀандиз вуч лагьанвай тир Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام? كذوب, яни тапрукь я. Яни интернетра гьар са ван къвезвай шей дуьз хьун мумкин я, амма асул вуч я? Табзавайди. Аллагь سبحانه وتعالىдивай тӀалабзава чун саламат авун шар ва шар агьлидивай, амин. Ва Аллагь Тааладивай тӀалабзава чун динда факъигь авун. Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин варисар тир, яни илим гвай, ирс гвай алимар пара кӀанзавай инсанрикай авурай, амин. Ва дуьньядилай фидайла, и шубгьайриз, и фитнейриз ават тавунвай михьи мусурман яз чан къачурай чи, амин. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.